だってなーに心配ない。そこの太刀でモンスターの1頭や2頭をサクサクっと。何やってる。とっくにハンター戦は出たぞ。おっと、諸君らも調査船へ移動し準備を頼む。では先に調査船で待ってるぞ。そうだ、もう一つ。調査船では飲食撮影は禁止だ。いいな。せやから最初は説明せえんかったんや。かみんな無事に最後までやり終えたら、まあ多分無理やと思うけど、なんか楽しいことしよう。例えば映画を見に行くとかアイスクリームを買うとかな。でもきっと無理やろから、そんなことを考えて無駄な時間を使うのやめよう。とにかくこれまでの候補生たちからありえないほど多くの犠牲者が出た。だから安全ビデオを見てもらわなあかん。よーし娘たち、安全ビデオのお時間や。これから安全の説明をします。安全なんてマジつまんない。大事だよ。みんなミニオンになることはできるけど、うまくいかなかったらドッカーン大丈夫。でもこの乗り物は突然激しく揺れます。まあそんな感じ。
やっぱり乗りたくない人はなるべく早くグルーさんの助手に知らせてね。ドアが開いたら乗り物へと進み、大きな荷物は乗り物の外の壁際の床の上に置いてね。奥から間を空けずに座ってね。さっさと座りな。席は立たないで。出発する前に小さな手荷物はカバンに入れてね。安全バーに挟まれたり運転中に飛び跳ねたりしないように。背中を座席につけてまっすぐ座り、安全バーをしっかり持って。扉が閉まるときは腕や足をドアの外に出さないで。写真やビデオ撮影、電話での通話はご遠慮ください。手に持ったものが飛ぶこともあります。乗り物が動き出したら扉やボンネットに触らないでください。乗り物の中にいる間は飲食は禁止です。一番大事なルールを忘れないでね。それは楽しむこと。ミニオンに変身して訓練を受ける間、今説明したことを守ってね。ミニオンの人生を楽しんで。扉が開いたら足元の誘導サインに従ってお進みください。前列と後列に4名ずつ奥から順に乗り込み、座席に深く腰掛けてください。乗車中に扉やボンネットに手を触れると運転を中断することがあります。絶対に触らないようにお願いします。では皆さん、楽しんできてください。Universal Studios Japón. Por ahora la verdad es que bastante interesante. Sobre todo Harry Potter es la hostia. Las atracciones de Harry Potter son la hostia. Y la de los Minions, a ver, tuvimos que esperar una cola bastante larga y no mereció tanto la pena como por ejemplo esta de Harry Potter. La de Monster Hunter también estuvo muy bien. ¿Y cuál fue la otra que visité? Y Yokai Watch, que ya habréis visto también por ahí el vídeo. Estuvo muy bien y apenas tuvimos que esperar. Sin embargo, la de los Minions no mereció la pena. Y ahora a ver si consigo montarme en el roller coaster, la montaña rusa, esta gigante que atraviesa todo el parque. Y a ver qué tal. Por ahora, genial. Disfrutando a tope con las atracciones así de Harry Potter y eso que os dije. Así que venga, seguimos.